Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ, moo miŋ too niŋ kontoŋ kendoo la, ŋa ali bisimilla Koteke Kibaaroo Network. Ali niŋ ali baadiŋmaa le mu Pa Manneh. Kirimbasoo kumaa sotota APRC sansaŋo kono, moolu fintita minnu ye a loŋ ko wolu le be diyaamu kaŋ. A ye dandalaaroo ke, aniŋ a ye threaten jee ko ka a yitandi la ko APRC North Alliance, i ka muŋ ke moo la niŋ i maŋ i foɲaa la, kumoolu be laariŋ a bulu muŋ mu Yaya Jammeh la kumoolu ti. Aniŋ secret be laariŋ a bulu muŋ mu Yaya Jammeh la secret ti. Wo secret ɲiŋ a be i bee fintindi la le, kendiŋo ɲiŋ wo saata la diyaamoo kono. A ye a fo i ye fanaŋ ko, kuwolu minnu ye a loŋ ko i ka wo le ke, wo le North Alliance ti. Niŋ i maŋ i keeku, Yaya Jammeh muŋ be ke moolu la, hani aniŋ moolu minnu sunkutindiŋolu minnu ye a loŋ ko aniŋ i taata Guinée Équatoriale, kuwolu la minnu ye a loŋ ko a ye i ke la, a be i bee fintindi la le, ŋa wo soto kendiŋo ɲiŋ na diyaamoo kono. Fulanjaŋo wo leŋ, i ko korosono muŋ ye a loŋ ko wo le keta Basse Area Council moo fula ye minnu ye a loŋ ko i ye i sindi, ko i be investigation o ke la, kendiŋo ye a kaŋo cikkandi, a be ɲininkaaroo ke la, muŋ ne ye a tinna. The same thing applies to Kanifing Municipality. Anduŋ fanaŋ, mansakunda ye a daa ke wo to, ɲiŋ doo muŋ ye a loŋ ko wo le keta Basse, mansakunda maŋ a daa ke jee. Wo kumoo ɲiŋ, m be wolu fanaŋ futandi la a la le. M be naa duŋ na kibaaroo kono, niŋ m bota wo to n si fanundoo ke kumoo la muŋ ye a loŋ ko ŋa wolu bondi i bulu. Ali niŋ ali baadiŋmaa le mu Pa Manneh. Thank you for watching Kibaaroo Network. Assalamu alaikum. Nte loŋ Malaŋ again. Just this ɲiŋ wulaaroo moolu ye audio kii n ye naŋ, aniŋ Mayor Yankuba Colley la nataaloo. Ŋa audio ɲiŋ, a koleyaata ɲaa wo ɲaa puru ka a maarii la kuma kuntaŋo lamoyi, bari ŋa a kata ŋa a bee lamoyi fo n pareeta. N lafita meŋ fo la ɲiŋ maariyo ye, because a maarii be Germany le. A be sukuroo la wo le to. A be saatee meŋ to, i ka a fo jee Sinsheim. And then niŋ a maarii ye n na audio moyi, n nene maŋ ɲoo je, bari a ye n loŋ ne, a ye n na voice loŋ ne. Bari n bi naa meŋ fo la atolu la, fo North Alliance loŋ, m maŋ a loŋ fo i ye a bondi forum, fo Mariama Jammeh forum loŋ, fo Zainab Jammeh forum loŋ, which I believe North Alliance loŋ, aniŋ ali la wo tribalist Foni joolaalu. M maŋ a loŋ, ali ye Yaya Jammeh, ali ye a muta muŋ ne ti. Fo ali ye a mira ko Ala loŋ a ti baŋ, bari niŋ atolu ye a mira Ala loŋ a ti, wo atolu mu Ala le ti, wo atolu le ye kuu noo. Woto kuu te ke la Yaya Jammeh la, teŋ daa te bo la Gambia, a be tara la jee le hani bii, a be mansayaa la. Bari ali si a loŋ miŋ na ko a maŋ ke feŋ ti. A maŋ ke feŋ na feŋ ti, anduŋ a nene te ke la Gambia president, hani alikaaliyaa te a soto la Gambia koteke. Ate kuu fulaalu be a kaŋ saayiŋ. Either a be faa la exile le, refugee yaa la, or a ye faa in prison. Yankuba Colley miŋ keta a la teŋ, a si ke noo moo wo moo la le, including Yaya Jammeh. Bari atolu, ali ye ɲiŋ problem le soto, kuu wo kuu keta moo la rek, ali ko haa, because ɲiŋ ne keta, a ye Yaya Jammeh le jamfaa, Yaya Jammeh le ye ke ɲiŋ ti, Yaya Jammeh le ye a ke teŋ, kabiriŋ Yaya Jammeh ti jee a keta teŋ. Kuu kiliŋ m maŋ a loŋ fo i ye a loŋ ne. Janniŋ Yaya Jammeh ka naa ka ke president ti, because ali ka tu la a fo la Yaya Jammeh le ye a ke place kaari, wo ate le ye a ke place kaari. N lafita le, maybe fo dindiŋo loŋ atolu ti, minnu ka ɲiŋ diyaamu Manneh fo. Bari moo jamaa le bi jaŋ, minnu ye a loŋ ko i ye Yaya Jammeh loŋ ne janniŋ 1994 coup d'État ka ke, aniŋ a be livre ɲaameŋ. Moo miŋ maŋ hani tara dulaa soto, tara hani kurutu kendoo, kabiriŋ janniŋ 1994, ali ka Yaya Jammeh je, ali ka a la dress je le. Bari apart from soldier uniform, jamaalu nene si Yaya Jammeh la paree bulariŋo faŋo tandi n na. Niŋ a maŋ ke, niŋ a jiita, baaniyanoo le ka tara a bala, aniŋ either uniform kurutoo, bari i nene te a je la civilian dress, feŋ te a bulu fuwaariyaa kamma. So niŋ atolu ka loo bii, ali ka a fo ko Yaya Jammeh le ye moolu ke teŋ. Yankuba Colley be dookuwo la nuŋ janniŋ Yaya Jammeh ka a ke palaasoo to. Yankuba Colley be police le, nte ŋa Yankuba, n niŋ Yankuba benta, waati a be postings la Kallaji in 1985, 86. Nte be Kallaji Primary School. I was there. Ali ka ɲiŋ Sanna Manjang miŋ fo, I taught him. Ŋa a taught primary 3. He knows me very well. Horomoo le be n niŋ a teema, Sanna nene maŋ nte kiliŋ too la, a ka n kumandi teacher la. So, niŋ atolu ye a miira, Yaya Jammeh niŋ, because ɲinnu ye miŋ ke, ali ko atolu fee, because Yaya Jammeh ko i le ali tii, i ko a ye ko m be wuleŋ ke n te tii la. Wo ali te a le Gambia bee tiɲaa because ate la interest. Bawo Yaya Jammeh, ate maŋ moo je fo ate kuŋo. A lafita le niŋ, ate lafita miŋ na niŋ wo maŋ ke, Gambiyankoolu te kunjiyo miŋ na. Bari niŋ i ye a je ɲiŋ bee be ke la, nte ka Adama Barrow la mansakundaa le blame, bawo wo le ye ali bula ali be ɲiŋ kuluubaliyaa bee la. Bari niŋ atolu mu kee ti nuŋ, waatoo miŋ na UDP be siiriŋ ali kuŋ kaŋ, i be kuumanee bee, muŋ na ali maŋ ali la keeyaa funtindi wo waatoo? Bari fo bii, because Yankuba Colley le keta de. Niŋ a tara, atolu ka miŋ fo niŋ miŋ ye ɲiŋ ke Yaya Jammeh ɲiŋ ne keta. Muŋ na Yaya Jammeh baadiŋolu bee be faa kaŋ? A baadiŋolu miŋ faata, muŋ na niŋ a ye kuu noo, muŋ na wolu faata? Ali ka Yaya kuu wo kuu, ali ko haa, because a ye Yaya Jammeh. Fo Yaya Jammeh wo loŋ jamaa ti. Ali sii rek, ali ye a jiibee miŋ be Yaya Jammeh, miŋ be naa tara jee, ali sii, ali ye wo jiibee. Miŋ ka Yaya Jammeh yere. Atolu le be ali la kuluubaliyaa diyaamoo la, bari Yaya Jammeh wo ye a loŋ ne miŋ be a yere kaŋ. Kunuŋ ŋa Sirifo Sonko moyi. I ye a loŋ ka a fo ali ye le, ali kana moolu kamfandi. Ali i foɲo moo kamfandoo la. Moolu ye miŋ bee loŋ Yaya Jammeh to, niŋ ŋa a fo. Niŋ ŋa a fo, billahi wallahi tallahi, international community bi taa a nooma. Bari ali la ɲiŋ kuluubaliyaa diyaamoo, ali moolu kamfandi rek. Ali moolu kamfandi, ali ye a jiibee. Kaatu i ye a loŋ kunuŋ Sirifo ye a domandiŋ fo le ko Yaya Jammeh ka sunkutuŋo muta le, a ye rape, a ye kodoo dii i la. Wo listoo le be ntolu bulu. A ka minnu dundi a la buŋ kono, a ka doolu disvirge, a be doolu konomandi la, a listoo le be moolu bulu. We have them. Ali moolu kamfandi, ali ye a jiibee. Wo le ye a tinna n ka a fo TRRC ye a ke in a wrong way le. Niŋ i ye a ke nuŋ in a right way, feŋ maŋ fo TRRC. Atolu, ali continue ali la kuluubaliyaa la, ali ye moolu kamfandi. I ye a je, niŋ i ye a je faŋ ali ka ɲiŋ kuwolu bee ke, moolu ka tara deeriŋ. Atolu ka a miira moolu silata le, siloo nte, ntolu ka miŋ jiibee, we still see ourselves, n ka n faŋo je ali kono le. N ka a je ko ntolu le ne, niŋ kunuŋ, niŋ bii tiɲaata, kunuŋ nene diyaata le. So, a si ke noo sooma ŋa ke ɲoo ko. Wo le ye a tinna, ali la ɲiŋ dindiŋ kuluubaloolu ka tara kuluubaliyaa la, ntolu ka ɲaa kaasi. Bari ali kana a miira fo ali ye miŋ wo miŋ ke noo, ntolu te a ke la noo. Yankuba Koli mu moolu le faa ti. Niŋ Ala la laɲinoo naata a keta a kaŋ, ali ka wolu la ŋayiboo taa, ali ka a feŋ. So, ali maa siimaa, niŋ kuu keta Yankuba la bii, ali ye a fo le ko haa, i maŋ a je a faa, kuu keta a la, atolu le ye wo ke. Bari ntolu niŋ atolu bee, m bee be duniyaa jaŋ ne, n te labaŋ na jaŋ. Moo wo moo, i labaŋ ɲaa ŋa wo duwaa, i labaŋ kuu ɲiimaa soto. Bari kuu wo kuu keta moo la rek, ali ko haa, baa Yaya Jammeh le jamfaa. Niŋ ali maŋ i foɲo moo kamfandoolu, wo sunkutundiŋolu, i bee la listoo be m bulu, some of them faŋ, we have contact to them. Yaya Jammeh ka i dundi buŋ kono le, niŋ a ye miŋ disvirge, a ye kodoo dii, nte le ŋa a fo. Nte le ŋa a fo. Niŋ duŋ a kuyaata miŋ ye, I can still, I will send a, niŋ ali maŋ i foɲo ɲiŋ kuluubaliyaa diyaamoo la. Ali maŋ i foɲo ali la ɲiŋ kuluubaliyaa moo kamfandoo la. M be a bee funtindi la paŋ. Sirifo ye miŋ fo, a ye tooɲaa le fo. A ye tooɲaa le fo wo to, a niŋ a la tooleeyaa ɲaa wo ɲaa, a ye tooɲaa le fo. Those were acts he was doing. So, ali i foɲo ka Yaya Jammeh ke moo le Ala ti, a maŋ ke Ala ti. Niŋ i ye a je hani bii, ali ka tara kuu maneelu ke la, moolu ka tara deeriŋ. Ntolu ka kuu jamaa le je, m maŋ lafi sooma ŋa naa, n te naa ɲoo je la noo. Bari niŋ ali ye a loŋ moolu ye miŋ loŋ. N ka atolu faŋ ka hawhawta, atolu maŋ feŋ ne loŋ. So, ntolu niŋ miŋ bee be siiriŋ, ali moolu kamfandi, ali ye a jiibee rek. Niŋ ali maŋ i foɲo, ali ka Yankuba Koli le ŋayiboo tandi moolu la. Ali ka a kii minnu ye, ali ka a kii minnu ye, wolu fele be je le kaŋ dammaa la. So ntolu ka wo le avoid. Bari atolu ye a miira atolu le ye ke. Niŋ ali, the more ali ye kuu fo moo ye, ntelu fanaŋ be Yaya Jammeh la weaker point. Because hani APRC faŋo, niŋ moo wo moo ye n call jee i ko n ye ko n kana kuma, n be i maarii baa neŋ na. I'm not going to entertain anything. Niŋ i la niŋ diŋolu maŋ i fo kulubaliyaa la, anything saayiŋ n be a bee funtindi la too. I will give names, wo sunkutundiŋolu be daamiŋ, I will give you their numbers. You call them, some of them, because I call some of them, they are ready puru ka diyaamu. I will call, n be i niŋ international radio station connect la, i ye a bee fo, moo wo moo ye miŋ ke a la, i ye a bee fo. So, niŋ atolu ye a miira kulubaliyaa, atolu ye miŋ noo, moolu te a noo la. Moolu ka kunuŋ ne jiibee. Niŋ kunuŋ, niŋ bii tiiɲaata, kunuŋ nene diyaata le, niŋ ali be kuu kiliŋ. So, wo kamma la, n ka kuwolu tu jee. Bari n la keebaa kuntaŋo miŋ faŋo mu Kunta la, baawo ate le ka a fo ali ye ali ɲiŋ ke. Ate ye a loŋ ne moolu ye miŋ loŋ a la kuwo to. He knows it. N ko a buka kuu ke alone. Moolu le ka kuwolu bee ke a ye. Minnu ka sunkutundiŋolu samba a ye naŋ, miŋ i ka i samba naŋ ɲaamiŋ, i ka i dundi a la buŋ kono ɲaamiŋ, a ka miŋ dii i la. Kunuŋ Sirifo ka ali pasi miŋ na ka a fo ali ye ko doolu niŋ kumboo ka bo jee, kodiŋ buusoo be i bulu. We know all of them. I bee la name be n bulu, n be siiriŋ jaŋ miŋ to, i be n bulu jaŋ. I have their contacts. Ŋa a loŋ ne moo wo moo be daamiŋ, ŋa a loŋ, i too be n bulu. N si i la telephone number, n be a bee publish la too. If necessary, ŋa a kii Watson Gambia. So a bee publish. Saayiŋ TRRC kutoo le be kumaasi la, because moolu have a lot of information. Niŋ atolu ye a miira atolu le kulubaliyaata moo, atolu si kulubaliyaa le moolu sii. Ali diyaamu ali la ɲiŋ fo ɲiŋ dindiŋolu ye kulubaliyaa bula. Niŋ i maŋ kulubaliyaa bula, ntolu be a tandi ko i ye kulubaliyaa wo kulubaliyaa ke, ntolu fanaŋ si a ke noo le. Yankuba koli maŋ kendeyaa. Moo la ŋayiboo, ali ka wo taa, ali ka wo put dulaalu to, ali be a put la Facebook, ali be a put la dulaalu, fo saasaa foloota Yankuba la. Niŋ fo ɲiŋ saasaa foloota Yankuba la. Atolu faŋo la ɲiŋ kulubaliyaa act si a tinna noo la ali ye Yankuba faa. So, bari saayiŋ niŋ a futata wo le to, because kabiriŋ baabandintaalu banta, ali ye ɲiŋ kulubaliyaa ɲaa le ke. So, kuu wo kuu, moo wo moo niŋ atolu maŋ tara kuu kiliŋ, niŋ a keta rek Yaya Jammeh loŋ. So, saayiŋ n be a fo la le, including hani aniŋ minnu be Equatorial Guinea, aniŋ minnu be Equatorial Guinea, ali wo sunkutoolu minnu be jee, ali i ɲininkaa meŋ na wolu bee borita naŋ. A ye wolu bee rape le. Baawo ali sa, n futata wolu ka kumoolu. This is the beginning. Kulubaliyaa kuma koteŋ n be fo la, n be miŋ fo la, ali be a moyi la. Ala baraka. Ok, n na audio labaŋo, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ko Basse Area Council, i ye moo fula le samba liifoo la puru i ko i ye tiɲaaroo le ke. So, kisikisiroo le be keriŋ, janniŋ commissionoo be loo dulaa ke la kuwo to, wo le ye a tinna i ye wo moo fuloolu samba liifoo la. Anyway, n na ɲiŋ kumakaŋo la, n lafita le moolu si a lamoyi niŋ hakkiloo la. Nte maŋ a fo tiɲaaroo beteyaata de, n maŋ a fo ka tuluŋ jamaa la naafuloo la kuu kendoo le mu. Nte maŋ lafi a la, anduŋ nte nene te lafi la a la. Bari i ye a loŋ tooɲaa, ate mu tooɲaa dammaa le ti. Anduŋ tooɲaa mu Ala le taa ti. Moo wo moo ndiŋ duŋ niŋ i faata i kiliŋ ne ka i laa i la kaburoo kono. Bari n na Gambiya bankoo, mansakundaa meŋ be siiriŋ, i maŋ lafi tiliŋo la, i maŋ lafi tiliŋ na banku diŋolu teema, i maŋ lafi tooɲaa taamandi la banku diŋolu teema. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Parce que niŋ i ko Lamin Suso, a niŋ a la wo kafuɲoomaa ɲiŋ, i ko bankoo, i ko Basse Area Council ye i la kodoo le taa, i ye i la kodoo le tilimbaliyaa, i ye a tuluŋ ne. Wo le ye a tinna i ye i samba liifoo la. Bari n be mansakundaa kumandi la, n be a fo la i ye ko Sainabou Martin Sonko, niŋ a miira ye kodoo le tiɲaa KMC, wo le ye a tinna i ye a samba liifoo la. Mansakundaa ye forotoo laa jee ka Sainabou Martin Sonko murundi KMC. A maŋ daŋ ka a forotoo murundi fo ka bundaa kati ka a dundi jee. Anduŋ Sainabou Martin Sonko biriŋ foloo foloo meŋ KMC-nkoolu ka ate taa jee, first, i ye a puusi le, diyaa kuyaa a ye taa puru a ye muru a ye duŋ, a ye taa KMC, a kuwo maŋ beŋ, a coocoo semboo warata. Bari ɲiŋ moo fula doolu de biriŋ ɲiŋ keta, mansakundaa moyi i ye kuma fo ko i ɲanta muruŋ na i la dookuu dulaa to le, mansakundaa ye kaŋo dii le ko ɲinnu maŋ ɲaŋ na taa la liifoo la, i ɲanta muruŋ na i la dookuu dulaa to, m maŋ a moyi. Anduŋ mansakundaa ɲanta simfaaɲaa meŋ ye a taa Sainabou Martin Sonko la kuwo to, wo simfaaɲaa kiliŋo i ɲanta wo le taa la Lamin Suso niŋ a la ɲiŋ kafuɲoomaa la kuwo to, a ye muruŋ Basse Area Council ye taa i la dookuwo la. Comme Sainabou Martin Sonko muruta KMC ɲaameŋ, niŋ i maŋ wo ke, woto Talib Bensouda la UDP ka yaa wo le tinna mansakundaa ye force wo laa a kaŋ, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Bayiri bii Basse Area Council meŋ be siiriŋ, i la chairmanoo meŋ be siiriŋ jee, wo be NPP le karoo la. Wo le tinna wo niŋ a la moolu ye ɲiŋ samba liifoo la, mansakundaa maŋ a ke tana ti, i maŋ a ke diyaamu ti, i maŋ a ke kasi ti, i ko wo ɲanta ka ke. Bari biriŋ Talib Bensouda niŋ a la moolu ye Sainabou Martin Sonko samba liifoo la, i ye wo ke kasoo ti, i ye a ke tanoo ti. Biriŋ kuŋ foloo foloo i ko diyaa kuyaa fo i ye muru dookuwo la. Wo maŋ beŋ, i naata muru ye force wo laa jee ka taa ka bundaa kati ka Sainabou Martin Sonko force ye dundi officeoo kono. Saayiŋ baadiŋ Gambiyankoolu, n lafita ali ɲininkaa la tiliŋo le. Because ŋa a loŋ ko Sainabou Martin Sonko niŋ Lamin Suso la Gambia diiyaa maŋ a daŋ, Sainabou Martin Sonko maŋ Lamin Suso daŋ Gambia diiyaa la hani misikaala jaratiŋo to. Tiɲaaroo, Sainabou Martin Sonko ye a ke, Lamin Suso ye a ke, a niŋ a kafuɲoomaa. Saayiŋ muŋ ne tinna mansakundaa ye a daa dundi Sainabou Martin Sonko la kuwo to, ka wo ke itelu taa ti, ka a ke i kunto dunoo ti? Ɲiŋ doo niŋ taa mansakundaa buka feŋ fo jee, i maŋ sembe laa jee. So a munta ko NPP chairmanoo meŋ ŋa a loŋ ko wo le be Lamin Suso ɲolu taa kooma, wo le tinna wo taa maŋ ke tana ti, a maŋ ke kuu jawu ti. Bari baariŋ Talib Bensouda wo mu UDP nkoo le ti, wo le tinna i si problemoo create KMC kaŋ, ka a je ko Talib Bensouda ye meŋ ke a maŋ ke siloo ti, mansakundaa ye meŋ fo wo le ɲanta ka loo. Atolu ko tiliŋo le tooɲaa le, n lafita ali ɲininkaa la. Cause banku diŋo le mu ɲinnu bee ti. Talib Bensouda mu banku diŋo le ti. Moolu le ye karteo fayi a ye. Basse chairmanoo, banku diŋo le, moolu le ye karteo fayi a ye. Talib ye simfaaɲaa meŋ taa, Basse chairmanoo niŋ a la moolu ye wo le taa. So saayiŋ difference o be miŋ to? Sainabou Martin Sonko mu banku diŋo le ti. Lamin Suso mu banku diŋo le ti. So saayiŋ muŋ ne tinna kuu kiliŋo, kuu siifaa kiliŋo, muŋ ne tinna mansakundaa reactta ɲiŋ doo to, ɲiŋ doo to mansakundaa maŋ feŋ ke jee, maŋ feŋ fo jee? Ala, a maŋ beŋ. Wallahi a maŋ beŋ. Ali ko tiliŋo le. N ko, moo wo moo ndiŋ, hani a ye a tara ko i be Docteur Ismaila Saidy la patiwo le to, wo pati furee, wo pati meŋ ye a loŋ ko a maarii maŋ nafaa soto, nafaa te a la, miira te a la. Hani i be wo patiwo le to, niŋ a ye kuu ke, doo be National Puntuŋ Pantaŋ, hani a ye a tara ko a niŋ peresidaŋo ɲiŋ i denta baa kiliŋ faa kiliŋ, luwaa ye meŋ fo a ɲanta taama la i bee kaŋ wo ɲaa, wo le mu tiliŋo ti. Bari wo te keeriŋ. Wo te keeriŋ. Bii, bii ɲiŋ, fo Mohamed Ceesay le mu, fo Mohamed ɲaadii mu, m maŋ a too loŋ, Basse chairmanoo. A ye ɲiŋ meŋ ke teŋ, feŋ te fo la jee. Kuu te ke la jee, janniŋ commissioŋo be paree la, i ye a fo ɲiŋ ne ɲanta ka taama. I te coocoo moyi la, mansakundaa te feŋ fo la, because of muŋ ne mu, i be a je la ko i be wo le baaki kaŋ because a ka mansakundaa le support. Mansa Tallaa de, ate mu mansoo le ti, meŋ ŋa a loŋ ko a la kun fa yakuna yaa jalla jalaaluhu. Moo te jee meŋ ka a fo a ye ko i ɲanta ɲiŋ ne ke la, i maŋ ɲaŋ na ka ɲiŋ ke. A te jee. Hani a la annabiyomoolu, i ka a daani le. Bari wo maŋ a tinna, kaafiroolu mennu ye a loŋ ko a la annabiyomoolu, i ka wuli ka tilimbaliyaa tiliŋ i la ka i mantoro, wo maŋ a tinna wo noo, a ye masiiboo kupindi i kaŋ, walla a ye kuu kupindi i kaŋ meŋ ye a loŋ ko wolu lafita wolu la wo noo dulaa to hani. Because noo ka ke noo. Biriŋ kaafiroolu ye Annabillahi Ibrahima muta ka a fayi dimbaa kono, muŋ ne tinna Mansa Tallaa maŋ saayaa malaayikoo la, saayaa fayi i bee kaŋ wo dulaa, i bee ye fayi ye buruka? Hani. A maŋ wo ke. Taayifunkoolu, biriŋ i be kiilaa buŋ na beloo la, sallallahu alaihi wasallam, Muŋ ne ye a tinna Mansa Talla maŋ Jalayiru jindi ka wo dulaa to, a ye i bee faa, a ye i bee buruka hani? Bari a meeta ɲaa wo ɲaa, i bee la kuruyaa meŋ na, i bee la tilimbaliyaa meŋ na, i bee la jenkoo meŋ na, luŋo ka naa futa ite fanaŋ ma le, i ka i doo i la juloo la le. Surtout maa ite ye i kali Ala la Alkuraanil Karim. I ko ite be tiliŋo niŋ tooɲaa le taamandi la. Ite te banku diŋ kiliŋ tambindi la banku diŋ kiliŋ na. Ite be banku diŋolu bee le kaaɲandi la. Ka a fo ɲiŋ doo ka i la patiyo le support, ɲiŋ doo buka i la patiyo support. Bari moolu le ye karitewo fayi ɲinnu bee. Saayiŋ i ka a yitandi ɲiŋ doo la ko ite si ɲiŋ ke noo a diyaa i la, bari ɲiŋ te a ke la a diyaa la. Atolu ko bankoo kaŋ, wo mansa kiliŋo le ka loo ka a fo moolu ye ko n lafita tenkuŋo niŋ kayiroo le la. Tiliŋo maŋ tara daameŋ, tenkuŋo niŋ kayiroo, atelu ko a be soto noo la jee. A be soto la ɲaadii? Nte maŋ tara Lamin Suusoo support la, n maŋ tara Sainabou Martin Sonko against la, hani misikaala jaratin. Bari meŋ mu tooɲaa ti, n lafita wo le la, mansakundaa ɲanta ka taama wo le la. Bari hani, ka a ke ɲaa kono jiibewo ti. Atolu ko, saayiŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, ntelu ka bo mintoo, n ka taa mintoo, n be duŋ na mintoo? Mintoo maa faŋ? Mintoo maa faŋ? Because niŋ a danta tiɲaaroo le la, Sainabou Martin Sonko ye tiɲaaroo meŋ ke, possible Lamin Suusoo maŋ a ke. Ko Sainabou Martin Sonko taata banke ka juloo donto KMC la staffoolu bee tooyaa la. Ka kenoo, ka a fo ate be taa kenoo le saŋ na wolu ye, wolu maŋ a kalamuta. Tilimbaliyaa le tambita wo la, jenke le tambita wo la. Peresidaŋo faŋo taata fo a ye a moyi KMC staffoolu be wuri la, n na kodoo, n suulata wo le la, n na juloo, n suulata n na kodoo le la. Hani siniŋ KMC-nkoolu be kumboo kaŋ wo nooma jee. N maŋ a moyi de Lamin Suusoo taata banke le, a ye kodoo le donto Basse Area Council staffoolu bee tooyaa la. A be taa kenoo le saŋ na. N maŋ wo kumoo moyi de. I kara a fo la a taata Basse Area Council la accountoo to, a ye kodoo withdraw jee, a taata a ke a la accountoo to. A ye kodoo meŋ ke a la accountoo to, muŋ ne ye a tinna ali te wo bondi la jee a la accountoo to, ali ye a samba Basse Area Council la account? Diyaamoo ye baŋ. Bari ɲiŋ doo taata le, a ye a donto le ɲinnu tooyaa la. Fo Lamin Suusoo ye juloo le donto. Silaŋ tiliŋo be mintoo, tooɲaa be mintoo? Maa faŋ? Because hani niŋ suuɲaaroo le mu, Sainabou Martin Sonko ye suuɲaaroo le ke, Lamin ye suuɲaaroo le ke. So, muŋ ne ye a tinna Sainabou Martin Sonko, mansakundaa be force wo la, wo ɲanta, a niŋ a la suuɲaaroo bee ɲanta muruŋ na KMC a ye taa dookuwo ke. Lamin taa ye wo bula jee ko a ye taa sii. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali ko tiliŋo be mintoo, ali ko tooɲaa be mintoo, ali ko lankenoo be mintoo, ali ko fatamfansibaliyaa be laariŋ mintoo le, fatamfansoo doroŋ. Wallahi, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Fatamfansoo doroŋ, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti wayi. Haa. Nte de, nte Bulli Siise, ŋa n kali Ala la. Hani n na family member le ye suuɲaaroo ke banku bee feŋo la, n te a faasaa la a kaŋ. A ye n nafaa muŋ ne la? Because a ye meŋ soto a halaaloo to, wo le fisayaata a ye diina a be jamaa meŋ suuɲaa la. So, therefore, nte maŋ a fo ko moo le ɲanta jamaa bee feŋo suuɲaa la, n maŋ wo fo. Bari tiliŋo niŋ tooɲaa, wo le ɲanta taama la wayi. Possible, niŋ i ye a je Lamin ɲolu fanaŋ be haaɲi la i be ɲiŋ ke la. I ye a je le Sainabou Martin Sonko ye a ke le, mansakundaa ye a support a kaŋ. Wo le ye a tinna ka moo support kuruŋyaa la, a ka doolu le haaɲindi. A ka doolu le bula i ye a ke. Ɲiŋ ne ye a tinna niŋ kuruŋyaa keta, meŋ ŋa a ke immediately moolu ɲanta a je la le ko example is set. A si doolu silandi, bari ntelu la ɲiŋ mansakundaa, moo mundiŋ niŋ a be kuruŋyaa la, niŋ a be itolu le koto, i maŋ wo ke kasi ti. I ye a ke kuu ɲimmaa ti. I ye a ke kuu kendoo ti. A fo maŋ diyaa, bari ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Ali abaraka, ŋa ali kontoŋ, ali toolaa niŋ ali kontoŋ. Ali baadiŋmaa Bulli Siise le ka ali kontoŋ. I'm sorry, n na ɲiŋ message doo a jamfata, a taata fo 11 minutes aniŋ doo. Maybe a si doolu batandi, 'cause n na message o maŋ dali wo la. Bari ɲiŋ kumakaŋo n maŋ lafi ŋa ate kuntuŋ kuntuŋ. Assalamu alaikum. Yoo, n baadiŋolu, m bee le ye a moyi, kirimbasoo muŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ APRC sansaŋo kono, Mano ye treatment, Gaye threat, ka a fo ko a be Yaya Jammeh la kuu jamaa le funtindi la. Gambia politico. Kay, moo mu maafasuŋ kankuraŋolu, niŋ wo ye a faŋ siti doroŋ i ko jooboolu faŋolu niŋ boroolu le ka i koo. Niŋ i ye a moyi survival of the fittest. A diyaamoo siyaata le de, m baadiŋolu. Basically, problemoo le nak, problem baa anduŋ Yankuba Koli la issue niŋ Yaya Jammeh. Kendi ko ɲaadi, a ko Yaya Jammeh, a ko uniformoo dammaa le ka tara nuŋ a bala. Duniyaa le wo ti de. Duniyaa be laariŋ wo le ɲaama. Doo be jee faliŋ faliŋ suu lem, doo be jee a si ke teŋ, saama a ye ke teŋ, a je ko niŋ deenaanoo wuluuta fo janniŋ a be keebaayaa la, fo a be siyee noo la. Fo a be ŋunuma la, fo a be taama la, wolu bee maafasuŋ process le ti, fo Ala be muŋ ke la. Niŋ hadamadiŋo wo maŋ faa kay, koo kuŋ si kuu noo a la koo to, wo leŋ duniyaa ti, hakaza duniyaa. Yoo, the other thing is, kendiŋo ye miŋ fo, Brikama, sorry, Basse Area Council. Tappaleyaa keta jee, moolu sindi, m be lamoyi la wo kuwo ɲiŋ na le, we will follow the process, ka a jiibee, people that we can speak to, so that n si information olu fanaŋ soto noo jee. Tappaleyaa mu ye a loŋ ko a bee is just sort of, tappaleyaa mu ye a loŋ ko a be Gambia kono, moo bee be opportunity le taa kaŋ, moo bee be, janniŋ Adama be wuli la batu ŋa na gafa kafandi. Moo bee too ka siti. Moo bee too ka siti, a ko ɲooboriŋo ye ke doo, fo a fanaŋ ye domandiŋ soto janniŋ Adama be taa. Bankoo la feŋo bee tiɲaata. It's very unfortunate. I'm sorry nak, jaŋ be kandiriŋ baa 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 ke le, the temperature is too high. Yoo, wo kamma la, you know, we cannot stay longer. M be tenturoo niŋ jayiroo ke la moolu ye a loŋ ko wolu le ka n lamoyi, aniŋ fanaŋ ka n na content olu ke share. We are working on to bring you other interesting stuffs like interviews from most of the key people minnu ye a loŋ ko i be Gambia. N si i la interview taa ɲaadii le, walla n si i kacandi ɲoo ɲaadii le, m be wo siloo fanaŋ kaŋ ne. Yoo, if you think this medium can be reliable and then i lafita advert dundi la, you are highly welcome, that we can give you a space. Kacaa le be a kuwo kono doroŋ. Just to say, moo jamaa le ka Kibaaroo Network jiibee. So it's very interesting and then it will make a tremendous change when advertisers do advertisement on our platform. Tenturoo niŋ jayiroo be ali bee ye, minnu ye a loŋ ko wolu le ka n lamoyi, ali niŋ ali baadimmaa, m Pa Manneh, thank you for watching Kibaaroo Network.